Ya Habibi ya Muhammad. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi ij'alni madadul hasbi kutiba wa yusfahu abadan alimi wa ta'awwadi wa radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Rabbina billahi rabbana wa bil islami dinana wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni ma'ana rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni ma'ana rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rahmatan nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhaman malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim ya rahim ya rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bidayatihi. Kembali insyaallah malam hari ini sambil menunggu tibanya waktu salat maghrib isya, kita isi etika kita di dalam keluarga dengan sama-sama kembali kita menghadapi kandungan kita berdoa tauhid di hadapan Allah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bidayatihi. Wa mislu hadzal wajhu wal mizanu fatuzanul qudru wal a'yad. Wa mislu hadzal wajhu wal mizanu fatuzanul qudru wal a'yad. Yakni dan seperti inilah percaya kepada timbangan segala amal manusia. Fatuzanul qudrul al-a'yad. Dan timbangan, maka timbang suratan amal manusia ditulis di surat malaikat di dalam dunia. Maka inilah qaul wajib. Dan kata setelah ditimbang airnya, karena bahwasanya amal manusia itu jika dijadikan oleh Allah Ta'ala seperti hewan yang baik rupanya, jikalau ada ia amal yang baik, dan terlebih jahat rupanya jikalau ada ia amal yang jahat. Maka inilah kaum yang maju, yang diunggulkan kaum ini. Jadi amal-amal manusia, bila ini amal itu yang baik-baik, air
lain wujudnya itu nang kaya hewan nang bagus rupanya. Amal manusia nang jahat kena di akhirat diwujudkan nang kaya hewan nang buruk rupanya. Nah ini yang paling unggul pendapat ulama. Baikum kira amal baik baikum, amal buruk baikum. Dan arti percaya kepada timbangan amal dan timbangan segala amal itu hendak dietikatkan bahwasanya wujud timbangan amal dan timbangan sekalian amal itu tentu adanya. Adapun mengenal timbangan dan sifatnya itu, maka yaitu tawakuf kepada Allah Ta'ala atas kaul nawati. Kayak apa aja sifatnya timbangan yang itu? Ini pendapat yang paling unggul, ditawakufakan oleh Allah, disyaratkan aja oleh Tuhan di maka sifat timbangan ini. Dan demikian pula bicara telah wujud ia kepada waktu ini atau pada hari kiamat. Itu aja juga tawakufakan dari Tuhan. Timbangan Tuhan ini adalah sudah atau kenakah sudah di akhirat menjadi diwujudkan Tuhan. Itu kita tawakufakan itu sudah sarahakan lawan Tuhan. Cuma kita disuruh percaya dan yakin. Nah kayak itu aja. Nang sifatnya di mapa aku serahkan kepada Tuhan. Apakah itu ada saat ini atau kena, itu kita serahkan juga sama Tuhan. Sadar kata ulama nang rajih dan bahwasanya timbangan amal itu satu, sebuting aja, atas sekalian manusia dan jin barang lain. Ini paling unggul dua pendapat, bahwasanya timbangan amal itu sebuting aja, sebuting aja, kada dua kada tiga, sebuting. Ini sagan manusia dan sagan jin. Seapa banyaknya manusia, seapa banyaknya jin, timbangannya sebuting. Nah disinilah terjadi kena antri yang begitu lama. Mandang giliran seorang karena timbangannya sebutingnya. Dan amal sekalian orang yang kafir itu ditimbang pula atas kaul nang rajih, kaul nang unggul nih. Bukan hanya amalnya orang nang mukmin dari kalangan manusia dan jin, itu orang nang kada iman pun, orang nang kafir pun ditimbang juga amal. Ini pendapat yang paling unggul.
dan tempat amal nang baik itu pada pihak kanannya, nang terlebih sangat terangnya. Jadi keandakan amal nang baik itu tuh kena di sebelah kanannya. Nah, dan tempat amal nang jahat itu di pihak kirinya, nang terlebih sangat gelapnya. Jadi sebelah kanan timbangan amal baik, dan ini terang benar kena cahayanya. Nah, sebelah kiri timbangan amal nang jahat dan kadep benar warnanya dalam. Lalu ada pertanyaan, ada soal, adakah ditimbang dosanya, dosa kafirnya bagi orang kafir? Ini ada orang yang bertakun, dosanya orang kafir itu apakah ditimbang pula nih dosa kafirnya nih bagi orang nang kafir? Nyari kafir. Nah, dosanya inya kafir nih nana ditimbangkan. Nah, lalu jawabannya tiada masuk ia dalam timbangan demikian. Ada masuk kalinya dosa kafirnya orang kafir tadi. Ini dosa kafir, bukan dosa perbuatan. Kalau ada perbuatan kayak ini, tadi kan sesuai dengan apa yang disebutkan oleh ulama, pendapat yang rajih, pendapat yang unggul. Inya amal buruk ditimbang juga. Tapi dosa kekafirannya tadi, nah ini menurut kada ditimbang menurut ulama. Demikian dan demikian pula segala nabi dan rasul dan sekalian orang yang dikhabarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wajib pula percaya kepada titian di atas neraka jahanam. Lalu disambat siratal mustaqim. Nah, habis sudah mengenai pembahasan timbangan. Kayak apa sifatnya kita serahkan lawan Allah. Cuma timbangan itu sepenting aja. Nah, ini pendapat paling unggul. Lalu terjadi antrian kena. Antrian yang panjang. Lalu pulang, apakah timbangan itu saat ini sudah ada atau setelah kiamat? Tawakuf aja sudah. Kadang siratu fal ibadu mukhtalaf mururuhum fasalimun wal muntalib. Tiap-tiap orang mukallaf itu mengiktikadkan bahwasanya titian itu tentu adanya di atas api neraka jahanam.
dengan dalil nas kitab Al-Quran dan hadis dan akal. Dalilnya nih, dalam Quran ada, hadis Nabi ada, akal pun menerima dari akal. Dan ada pun bicara besarnya, ganalnya dan kecilnya, handap dan panjangnya dan barang sebagainya, maka yaitu tawakuf kepada Allah Ta'ala. Menolong dirakan kayak apa ganalnya, kayak apa halusnya, kayak apa panjangnya, kayak apa handapnya. Yang lain-lainnya tuh mengenai syirat nih, itu sarahakan aja lawan Tuhan. Nah, tawakuf aja lawan Allah. Ini menurut kata ulama nang rajih, nang unggul. Dan demikian lagi bicara pihak adanya dalam waktu itu atau dalam hari kiamat. Apabila adanya ini, nah ini tawakuf pakan aja juga lawan Allah Ta'ala. Gananya di mapa, lebarnya kayak apa, panjangnya di mapa, handapnya kayak apa. Nah itu tawakuf aja sudah salahkan lawan Allah. Adanya panggil, inikah udah ada atau kiamat kena kan udah tawakuf juga lawan Tuhan, udah nyaman kayak ini. Adapun barang yang dikhabarkan oleh hadis yang menyatakan bahwasanya titian itu 3, nah naiknya nih, naiknya itu 1000 tahun. Dan 1000 tahun rata, dan 1000 tahun turun. Sod 1000 tahun, sod 1000 tahun, sod 1000 tahun. Naik rata, turun. 1000 berarti 3000. Dan kecilnya terlebih kecil daripada rambut, lagi terlebih tajam daripada pedang, halusnya lebih halus daripada rambut, tajamnya lebih tajam daripada pedang. Ada juga mengatakan dibelah 7 je rambut, itu halusnya sirat ini, landapnya lebih landap daripada samurai. Orang pedang apakah yang paling landap? Landap itu lagi. Kan pedang nang landap itu mun parang ladi kan nang rarapan bulunya. Ada lagi nang saking nih besok kada di kayak ini akan kada digugurakan kayak ini saat belah 2 besok. Nah ini ngarannya baja laki baja bini dikawinakan, timbullah mata yang sangat tajam. Nah ini besi
besi laki bisi bini kawinakan lahirlah ketajaman nang kadada terkalahkan bahasanya. Sampai paribasanya bukan kayu nang ditimpasakan, batu ini ditentukan belah. Ada di besi nang kayu ada. Termasuk salah satu pedang nang buatan tangan manusia dan bahan baku besinya sampai hari ini itu tidak ada lagi. Itu adalah pedang seorang khalifah, seorang Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Nah itu pedang luar biasa, halus saja, tapi wani betating itu ya kita tating 3 pedang biasa, nah bantam kayaknya patah ketiganya nih tak. Dan itu ada. Kalau kita di Indonesia ada namanya benda pusaka, ngarannya karis, dan nilai filosofnya itu ada. Karis kilok 7, kilok 9, kan itu tak. Nah itu ada filosofnya. Kalau karis bisa berdiri, ulun bisa menyaksikan sudah. Nah, ampun mu'allim, kada kilap urusan manjajar kasbailah pada sidin. Lalu jasidin nang kemudian melihat karis bisa berdiri kan? Cabut tangan sidin berdiri. Ada cukup berdiri akan matanya ke lantai, umpangnya ke lantai tetap berdiri juga. Kemudiannya gaya gravitasinya tuh stabil, kada barat ke kanan, kada barat ke kiri, binya di anak, gravitasinya pas di tengah. Ini kada tipu-tipu. Kamu surang di sini andak, berdiri juga ini. Kan ada masing-masing itu Tuhan berikan kekhususian, termasuk di besi. Nah jadi syarat mustaqim ini menurut riwayat lebih halus daripada rambut, lebih tajam daripada pedang. 1000 tahun naik, 1000 tahun mendatar, 1000 tahun menurun. Andaknya di mana? Di atas sirat, di atas neraka jahanam. Nah ada yang mendahkan setengah hadis pula. Nah ini 7 luoknya, maka 7000 tahun ini. Maka yaitu hadis ahad namanya. Kada menjadi hujah atas mazhab Imam Asy'ari dan jumhur ulama radhiyallahu anhu. Dan sebab demikian itu kata jumhur ulama radhiyallahu anhu, adapun luas titian itu dan pendeknya dan terangnya
dan besarnya dan panjangnya dan barang sebagainya itu dengan sekadar amalnya dalam dunia. Nah, ini luasnya nih. Siratan mustaqim tadi, panjangnya, terangnya dan lain-lainnya, ini sekadar amalnya manusia di dalam dunia. Apabila inya menjauhi barang nang dilarang ditegakkan oleh Allah dan dengan sekadar dosa daripada meninggalkan barang nang disuruh oleh Allah Ta'ala dan mengerjakan barang nang ditegakkan oleh Allah Ta'ala. Jadi kadarnya itu tadi menurut amal juga tak. Bilanya amal saleh banyak, nah nyaman tuh kena, nah luas tuh. Bilanya nang amal buruk, kejahatan nang banyak, halus tuh, sempit tuh, jauh tuh. Nah, maka sebab demikian itu terlebih luasnya dalam hak orang satu dan terlebih kecil lawan nang satunya, serta terlebih panjang dalam hak orang nang satu, maka sekalian manusia dan jin itu bersalahan dalam perjalanannya. Maka setengahnya manusia itu sejahtera ia daripada jatuh dalam neraka, dan setengahnya itu jatuh ia dalamnya, dan setengahnya itu seperti kilat, dan setengahnya itu seperti kuda, dan setengahnya seperti angin, dan setengahnya seperti belalang, dan setengahnya seperti samud, dan banyaklah ikhtilaf ahwalnya dalam sebab banyak ikhtilaf amalnya, dosanya dalam dunia. Ya, ada yang kayak kilat menyambar sampai dah sebarang. Ada juga yang kayak angin bus sampai. Ada juga yang kayak menaiki kendaraan yang cepat. Kan bahari itu kendaraan yang laju itu kuda. Nah, lalu dalam kitab ini tulisannya kuda. Amunnya angin mulai bahari udah ada, ya lah. Cuma menang BMW kan ada bahari, ya lah. Jangankan BMW aja Yahudi, anu aja napangannya Toyota Rush saja, nang hirang itu ada bahari, ya lah. Ya, itu tak. Jadi kendaraan yang cepat udah paling laju tunggangan bahari, unta lambat, keledai lambat, bagal lambat. Nah, kuda palajunya lagi gajah, giol-giolnya kuda laju. Angkena ada namanya nyebrang nang kayak kuda lajunya. Atau jar kita kayak ini, wah ini nang kayak motor Ferrari. Tetap tergantung amal. Bilanya amalnya bagus, nyaman kena jalannya itu, laju jalannya. Bila amalnya buruk, jahat, dosa, maksiat, halus, caranya pun susah. Ada nang beti harap, ada nang beting kaum, ada nang berkesot. Berkesot ada nggak? Berkesot belah bulit, berkesot belah tapau, mentapau gugur.
kaliwati gini kita. Kaliwati kita nih. Ayo minum dulu. Dan rotinya dimakan. Nah habis kayaknya cari. Kalau ada lagi ambiannya, yang pemburunya ada dua roti. Allah, sedikit lagi ya. Dan kata ulama nang rajih bahwasanya orang kafir itu berjalan jua di atasnya maka guguran. Demikian sekalian orang nang fasik. Tetapi kalau fasik itu daripada neraka kemudian daripada lepas dosanya. Nah orang fasik itu kan harus-harusan gawe dosa. Ini mentapok juga na gugur tapau, tapi dosanya habis kena kawai lewat di atasnya nita. Nah, amunnya orang kafir banyak lewat dah gede bukan gugur. Nah lewat juga sekalinya orang kafir di atas syarat nih tapi guguran. Nah, orang fasik guguran juga, tapi kadang gugur terus, gugur siksa. Jadi akan pulang menyeberanginya, untuk menyeberang tapok pulang gugur, siksa pulang, akan pulang nyeberang pulang tapok pulang gugur. Kayak ini terus sampai dosanya tuh habis, dapat siksa di situ di neraka. Nah, kapan itu waktunya itu urusan Tuhan. Cuma kita meyakini kayak ini kena prosesnya. Nah. Dan bahwasanya sekalian manusia dan jin itu samanya lalu di atas titian karena nas Quran yang qat'iyah, ada dalilnya dalam Quran. Jadi kadada antara orang mukmin atau orang kafir tetap berjalan di atas siratal mustaqim. Dan memfikir segala orang yang sesat daripada orang Mu'tazilah dan lainnya daripada wujud titian dan timbangan amal, maka katanya samanya itu batal lagi amat sesat. Wallahu a'lam. Ini orang yang sesat, orang Mu'tazil nih. Soal adakah timbangan amal dan titian itu telah mewujud pada waktu ini atau pada hari kiamat? Jawab, kata jumhur ulama radhiyallahu anhum, dan yaitu tawakuf kepada Allah. Nah, serahkan Allah aja. Adakah udah jiwa ini setiap siratan mustaqim itu mewujudkan sudah atau ada? Kalau surga neraka kan udah wujud. Surga neraka itu sudah ada. Setiap hari seseorang melakukan kebaikan, ketaatan, bernilai pahala ibadah di sisi Allah. Nah, maka orang ini surga yang disediakan oleh Tuhan seganinya itu dihiasi berhias. Makanya sebulan lagi kada sempat bila tetamu Ramadan kan, maka surga itu berhias. Berhiasnya, surga itu sudah ada. Surga sudah ada, neraka sudah ada. Nah, bicara mizan, syirat, nah timbangan, titian, syaratan mustaqim, nah ini wujud atau belumnya itu di kita yang paling unggul ya ulama tawakuf serahkan lawan Allah. Ini pendapat yang paling rajih.
Dan demikian lagi pihak bicara titian kemudian maka jatuh orang fasik dalam neraka adalah kekal titian itu di atas api neraka hingga keluar orang yang fasik daripada neraka atau dicabutnya, hanya ditaruh di dalam bukit Arab. Maka ketika lepas orang yang fasik daripada hisabnya, maka ditaruh pula ia di atas api neraka supaya berjalan orang itu. Maka ini ditawakufakan pula kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh ya, dan ini nangka ini adalah berpendapat. Nah, ini jumhur ulama nah, bicara tentang titian tadi. Lalu kisah ini kan orang fasik nih lewat di atas titian siratan mustaqim. Karena ini pendosa lalu gugur ke dalam neraka jahanam. Nah, apakah jembatan itu masih diadakan dijadikan Tuhan berada di atas neraka jahanam bagi orang fasik tadi? Nah, ini pembicaraannya di sini. Nang bicara nang kayak ini nih. Nah, adakah kekal titian itu di atas api neraka hingga keluar orang fasik dari neraka atau dicabutnya? Nah, artinya diangkat dulu jembatan ini. Nah, ditaruh di dalam bukit Arab ngarannya. Nah, maka imbah lepas orang fasik tadi habis bahasa kita siksaan hukumannya bagi orang fasik tadi atas dosa dalam hisabnya tadi, maka hanya diandak pulang sirat tadi di atas neraka jahanam. Liwatainya pulang, tapi kawat meliwatinya nih sampai ke Subang karena dosa hisabnya tadi untuk mendapatkan siksa azab di dalam neraka atas kadar dosanya tadi itu sudah habis. Kemudian kayak orang melakukan kesalahan di dunia ini lalu berurusan dengan hukum dunia, lalu terjadilah sebuah putusan hukum, seseorang ini divonis penjara kurungan fisik badan selama setahun, 2 tahun, sebulan, 3 bulan, ada 4 tahun, 5 tahun. Nah, 5 tahun ini pun ketika sudah diputuskan, nah maka ini harus menjalani hukuman selama 5 tahun di dalam penjara. Nah, ketika hukuman itu berakhir, maka udara bebas akan dirasakan oleh orang yang menjalani sebuah hukuman fisiknya di dunia ini. Nah, orang yang fasik tadi, yang berdosa tadi, dalam hisab hitungannya amal buruknya lebih dominan, lebih banyak. Maka ketika ia berjalan di atas siratan mustaqim, maka gugurlah ia. Nah, pendapat menyebutkan ketika imbah orang fasik tadi guguran dari atas titian siratan mustaqim ke dalam neraka jahanam, nah maka titian ini diangkat, dipindah ke satu bukit ngarannya Bukit Arab. Nah, ketika hukuman orang-orang fasik tadi di dalam neraka jahanam itu berjalan dan sampai habis sudah berakhir hukuman tadi, maka titian ini pun dilentangkan kembali di atas neraka jahanam. Lalu mantannya orang-orang fasik tadi lewat di atasnya, sampailah menuju surga. Jangan diubah keyakinan kita bahwasanya apabila orang masih ada iman di hatinya, kada akan awet, kada akan abada di dalam neraka Allah. Keluar aja tak? Nah, keluar aja. Kada akan salawasan di dalam
neraka asal matinya membawa iman, walaupun imannya sejarah aja, sebiji atom aja, halus banget. Nah, jadi syarat orang untuk masuk surga itu adalah iman. Ini yang paling penting lawan di kita. Ngapa aja ujar guru nang ikam gawi nang ikam buat apa aja, berjalan kah, silaturahim kah, ke majelis ilmu kah, mengaji kah, mengajar kah, bersedekah kah, berhaji kah, berumrah kah, puasa kah, berzakat kah, zakat wajib kah, zakat sunnah kah, menolong orang kah, ngapa aja nang ikam melakukan kebaikan, termasuk mencari nafkah nang halal untuk keluarga. Niatnya sebuting aja sih, dan hendak mati beriman, itu aja, jangan diubah-ubah. Oke, kapan sembahyang berjamaah nah sembahyang berjamaah maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, niatnya buting aja hendak mati beriman, mudahan aku mati beriman. Karena amunnya banyak amal kada ada iman apa bang? Ya kan? Nah ini yang penting banget. Jadi orang cerdas itu mengambil sebuah natijah, kesimpulan, garis besarnya nih tuh. Syarat orang untuk masuk surga itu adalah iman. Mengapa aja nanti digawi kebaikan-kebaikan itu niatnya hendak mati bagi man, hendak mati bagi man. Napa aja mati sembahyang isya berjamaah, dah hendak mati beriman. Napa sembahyang maghrib berjamaah, dah hendak mati beriman. Napa ikut mati aku menganong untuk ilmu, dah hendak mati beriman. Kalau bang hendak jadi ini jadi itu ada. Kalau nggak sembahyang berjamaah hendak pahalanya seini kada ada melihat itu lagi. Aku jisidin hendak mati beriman aja, mati membawa iman. Itu aja, kada nang mati nang kada mati kada beriman, suul khatimah ngarannya. Enggak? Ayo biar siapa banyaknya dosa nang kita khawatir tadi kan iman itu yazid wa yanqus. Iman itu jar Nabi kadarnya tuh naik kurang. Naik kurang kadarnya. Nah, maksudnya kalau iman itu diumpamakan sebuah pohon, maka puruk-puruknya ini adalah nang wajib-wajib tadi. Sembahyang itu dahannya ngarannya. Dahan di batang pohon, sembahyang, puasa, bajakat, haji. Ini nang wajib ngarannya. Nang wajib ini ngarannya cabang dahan pohon, induk dahan pohon. Itu ada rantingannya ulang. Ibaratnya zakat itu sedekah sunat, rantingnya tak. Amun inya puasa sunnah tuh rantingnya. Ada tadi dahannya ini, karena ini nang wajibnya. Nah, sekarang masuk akal lawan di kita. Kalau ini dahannya ini kada ada, 5 peranting hendak ada kan gitu. Apalagi daun, apalagi kembang, apalagi buah, dahannya aja kada ada. Nah, sedangkan batang ini disebut adalah iman. Nah, iman tadi bisa kadarnya naik dan kadarnya bisa kurang. Ketika nyinya melakukan hamba tadi melakukan ketaatan nang wajib nang Allah perintahkan kepadanya, maka makin kuatlah pohon imannya ini. Ketika inya bermaksiat, maka makin lemahlah pohon iman tadi, kurang, menurun. Nah, kalau maksiat terus, busiah hilang ini. Kan nangaran beturun terus. Nangaran beturun tuh bisa habis sampah. Binya habis, hilang toh. Nah, ini yang dikhawatirkan lawan di kita. Maka untuk menguatkan pohon iman tadi, maka
maka furuknya, dahannya daripada pohon iman ini dikuati, digawi. Sembahyang gawe, puasa gawe, berzakat gawe, bahaji gawe. Ini nang wajibnya, nang sunnahnya tuh yang muninya nang muninya tadi sembahyang, yang sunnah ngapa-ngapa. Nah itu jadi rantingnya dan ini dahan tadi. Nang ini nang mau berbuah. Ada hai Jepang, pohon itu berbuah kada di rantingnya, berbuah di batang. Kenapa ya? Hah? Di wadak di mana buahnya? Di wadak, nangka, lah. Namun mangga asam kayak ini kan di ranting. Kalau mana? Ada aja nang berbuah di batang, ada langsat di batang. Banyak kayak pohon nang berbuah di batang. Cuma tadi mun batangnya warah, dahannya kadada mencubut aja. Japuk nih. Japuk karena panas, karena hujan, kada hidup inya. Ya kan? Mun imannya warah, sembahyang kada, puasa kada, berzakat kada, duit ada, harta ada, gaji kada. Nah ini kan ini sama inya ini isi pohon nang kada badahan. Mun yang pohon tuh kada badahan apa? Lakas banget ya pohon tuh mati. Kada hidup. Nah khawatir ini. Maka mudahan dengan melakukan kebaikan ketaatan, nah nang dilakukan ini nang dipinta lawan Tuhan sauting ngeja. Ya Allah, ulun sembahyang, ulun puasa, ulun nuntut ilmu, ulun berzakat, ulun bersedekah, ulun silaturahim, ulun apa-apa nang kebaikan nih. Ya Allah, sebuting aja ulun harap lawan pian matikan ulun beserta iman, mati baik iman. Ini amalan husnul khatimah. Nah, munang ba amalan nang ujung-ujungnya minta pahala, ujung-ujungnya minta ganjaran, ujung-ujungnya minta kemudahan. Kada ingat lawan iman ngene, ini bahaya nih. Bahaya. Khawatir kalau mati kita tinggal iman, mudah tinggal iman apalagi amal apa aja ada artinya. Namanya ada iman tadi, ya harapan surga itu dapat saja. Mun iman kadada nang berarti nang penting pula kita tuh mengetahui diri kita ini beriman atau kada. Wajib tuh belajar ilmu iman agar aku dapat mengetahui apakah aku ini termasuk orang nang iman atau nang kikisahan iman aja kan. Dan aku wajib tahu pula hal-hal nang membatalkan iman lawan aku. Amun kita kada tahu nih apa nak menjaga iman itu supaya jangan batal. Apa-apa nang bisa menggelincirkan keyakinanku ini jatuh kepada kemurtatan. Murtad itu sama kada beriman. Kada sadar nih karena kada belajar lalu kada tahu apa-apa nang syarat sahnya iman, apa-apa nang bisa membatalkan iman, apa-apa nang bisa menjadikan murtadnya seseorang, hilangnya iman seseorang. Kan hilang lawan lah batal apa lain, kayak sembahyang batal. Mun sembahyang batal berarti kada sah lah. Tuntutannya apa ya? Disuruh
baru mengulang. Nah, kalau kemurtadan tadi melepaskan dirinya sepenuhnya dari keislaman, keimanan tadi, itu murtad namanya. Mudah-mudahan kita dibimbing oleh Allah di dalam kehidupan kita. Allahumma ahyina bil iman, ya Allah, hidup kami dalam keadaan iman, wa amitna bil iman, matikan kami Allah dalam keadaan beriman. Allahumma barik lana fil maut wa fima ba'dal maut. Amin. Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam.